Ebirukwata muntu wa burijo kandi kyotine kuba noferwa na mnongo ebikwataga n'endwara zitari zimwe na zimwe turukwegyesa uko wakubasa kwerinda na mnonga ogwe atakasasire kandi ogwo watungire obusasi abase kuba nawe namanya uko yakwekingira kandi no kuyakubasa kuba nakira irizoba ekire ekintu ja kuba ntugamba ahaburire obukwatagaine n'oburire bw'obwonko obwe kandi turukwecumuteriza ahakiro kyebirabi nabiri byokwezo kwa mushanju ekire kikwatagaine n'ebikwatagaine n'oburire bw'obwonko ekire kyatorinwe ba neurologists omunsi yona ukugira ngo barebe endwara ezirukwata obwonko kandi nuko abantu bakubasa kuragurura utireho no kumanyisibwa so nitwe kireki tuja kuba ntugamba ahaburire obwa stroke obwa hati oburi kuteganisa abantu omunsi y'iteji ya Uganda aha abantu banabo kubugana omuntu omwe nabari hakabi ko kutunga stroke omu Uganda omwihanga lyitu oburwire obu nemwe ahandu hari 10 ezebembiremu okwita abantu omwihanga lite lya Uganda erizo bantu enda kumanya oburwire obu nubwijaho buta nuburetwa ki kandi omuntu akabwetandaranta ekireki twine Dr. Blessing Taremwa kandi ogu nomushaho kuruga Irariambara Regional Referral Hospital kandi arakushemeza obwonko twenda kwega ibintu bingi mnonga eka tugumizemu na program. Dr. Blessing Michael Taremwa nashobora mwoga gw'ekiro kya World Brain Day ekiri kitebekanisiibwe kuragurira oburwire bw'obwonko. Izoba ribakweta izoba ry'obwongo omunsi yona nijaguzibwa ebiro 22 bya July buri mwaka kandi theme y'ogwo mwaka ebireri access for all ekiri kumanyisa ngu abantu bona omunsi yona bashemeye kutunga obuhwezi omukuragura endwara zikwatinana obwongo na orichizi na nemisi ekutambuza amashanyarazi omubiri ebakweta nerves enshonga ejo theme ebireho uko mwaka nabo kugira ngu ekitongore ekikwebembera abashaho abakuragura obwongo na orichizi ekibarakweta World Federation of Neurological Surgeons cyuzingire theme eji n'obwegendereza abo kureba ngu omunsi yona hariho abantu abakuhika obuhumbu bushatu 3.4 billion abantu abine endwara ezikwatinira n'obwongo ezikwatinira n'orichizi ezibarakweta neurological disorders kandi abantu abo abinji aharubo bari omunsi zibarakweta low and middle income countries LMICs ensinka Uganda mwene ensistine sente nyingi kandi obuhwezi obubara kutunga nubushe munonga waza ku comparinga n'abantu abamunsi is very well developed in America nka Europe so ekigenderwa cha theme y'ogwo mwaka no kugira ngo bagezeho kucendeza obutinganisa oburi hagati yo kutunga services for neurological diseases hagati ya LMICs na enses very developed. Dr. Taremwa nashobora ku stroke nizimwe ndwara z'obwonko ezirukweyongera ahabwe imiturire yitu. Stroke ni imwe ndwara z'obwonko kandi twize tureba ngo ombere bya hati eize ne yongera ombwingi ahabwaki ahabwa lifestyle y'abantu bakurivinga kandi za stroke ezi neze miringo nkebiri haro stroke kakutambuza shagamo mbongo ekakubaruka then kakaretera shagama yatonyo mbongo ikibarakweta hemorrhagic stroke rero kandi haro na stroke ndijo eyemse kutambuza shagamo mbongo ahaykwika ekigara obwongo ukabura kutunga shagama shime kuba ne vesa hwe ikibarakweta ischemic stroke kandi zona ntureba ziriyo nze yongera mbwingi na munonga ombanta bato munonga ezindwara zikaziri indwara z'abantu bakuru konkati ntuzireba no mbana b'emyaka 20
ahabwa lifestyle. Dr. Taremwa nagaruka agamba aha bintu ebimwe ebirikureta oburwaire bw'obwonko. Ekyokubanza n'endwara z'omubiri nka pressure. Waba norwara pressure otakomera mbazi yawe, pressure ikaguma netemba, neshuma, netemba, omuntu gumwe neja kutemba, etembere kimwe munonga higuru, eretera obusubu omushagama, okutambuza eshagama bw'ombongo bwabaruka watunga stroke. Okay? Ekyo nikimwe aha bintu bingi. Ekya kabiri n'ebishaju bingi by'omubiri. Okay? Ebarikweta body fat ningashi nka cholesterol ezikwija zikigaza emitsi ekutambuza eshagama na munonga ey'omutwe ey'ombongo, then kikaretera abantu batunga ischemic strokes. Okay? Ekindi kiri mu genes, kiri genetic. Hariho abantu abakuzaarwa biine emitsi ekutambuza eshagama defective ningashi eine obushenje bwayo. Okay? The walls of the blood vessels are defective from a genetic point of view. Okay? Kurijera akwa biine like collagen deficiencies. So ekyo kiretera omuntu yaba ine weak vessels ezikuba ziri very prone ningashi zikwanguhirwa kubaruka zikaretera omuntu yatunga stroke. Abarwaire ba pressure baba batatungire kujanjabwa kushikire kibasa kubateeka omu kabi k'okugira stroke. So abantu abari akabi nabiine endwara nk'eza pressure, abantu abatakukora exercise, abantu abarukuresa munonga esigara, abakuba ntumanya ngu sigara ne affectinga ebintu bingi omu mubiri na munonga blood vessels. Okay? Then na okurya ebishaju bingi usually nibireta endwara nyingi munonga. Stroke n'emwe ahari ezo, konkana n'endwara ezindi nka za shukari, n'endwara ezindi nka za obesity, okashanga endwara nyingi munonga ezibakweta systemic. Arikugamba obubonero bwa stroke, Dr. Blessing Taremwa nahabura abantu okuguma kureka kuza ah'irwariro okutunga obujanjabi. Hariho ekintu ekibarikugamba ngu time is brain. Ningashi obwire nibwo obwongo. Kandi enshonga bwakiri kityo nabo kugira ngu obwongo n'amazima n'ekicweka ky'omubiri nk'ebindi bicweka konka kyo n'eky'omutaano munonga. Ahabw'okuba kiri sensitive aha bigambo bikwatiine n'okushemekwa nkibahwe. So obwongo bwabushemekwa nibutunga eshagama erikwingana nka lita emwe all of a sudden ukagyendeza ikaba nka ekicweka kya lita bo tokubasa kucompensating at all. Okay? Eshaha yoona edakiika nkitwara nk'edakiika nkiina zonka kuba bwafiire. Okay? Kandi obwongo bwo bwaba bwafiire okugaruka kwabo almost kuruhe. Nikyo kyokwera abantu abakuba batirwe stroke nibaba permanently disabled. Okay? Nabasa kugira kuya improving amukake konka usually impact neba yabireho complete. So ncho kiri very important ningashi n'ikintu kikuru munonga kugira ngo omuntu ware watunga obubonero bwa stroke oyirukanje speed ozo mu irwaro irwaro hango erikubasa kumanaginga endwara nkeza kuba very complex so that obanze kutunga obuyambi ombwire. Webare mutahi wito twine kireki kandi turi hanshonga nkuru munonga ekiro ntwegaho omushaho yanatugambira uko buriro kubaho kandi uko umuntu ashimye kuba nareba ngo uko umuntu yatandika kushasha abasa kuba ayino burire obo bwa stroke. Obwa hatereka tukumbuze mukace ntugaruka otargaho. Bongana Tayari West
Orutayayo rwabonga na Tayari West hamwe na MTN Free Your Fire hati rwashuma mu Rurembo Ibanda. Ego abantu b'Ibanda tulyasiba ni mwaho mu katare ka Ibanda Town kibanza cyo kwa munano omwaka ogu enama yahweire obwo rwehangurira ebiconco nyamwingi kurwamu MTN Wonders hamwe na Tayari West. Deru omwabazyo turagara muri Amnesia Club tweyongera kukucamura n'aba DJ n'aba MC bamani abarakushemeze obwe twinira abashongozi bamani abebembirwe Truth 256 Obungo bunkokoze nyawe tembu chokora no wawe kabakapita konko kabutokoz ngahofatwa kujigaza n'abasenase yewe MC Lithan mukuru w'Ekyanga Mwena mujulengo aro Pleasure being here mukuru w'Ekyanga Lithan MC. My brother Phantom DJ all the way from Tayari. What's Stevie Muriche? Ima hamwe n'abashongozi kurwamu Kingdom Music bebembirwe Kabaka Saimo Ebyona nibikuleterwa MTN Free Your Fire Wonders Beauty Products hamwe na Tayari West iraka lyaitu. The Late Chart from 9 to midnight. Okay, a very good evening, dear listeners. You're listening to 104.5 Reggae FM. My name is Pretty Zero, crafted from One The Class. Your sassy and classy presenter, I welcome you aboard. You can also welcome the people aboard. You can send your night greetings. You can request for a journey that you would like to listen to. And of course, we shall be together till we get ourselves into a community moment of the year's day. That's going to be out soon, guys. The singles, the people that have broken out, the postpones incident sound, but it happens. Always here for you. We love it to Thursday, 9 p.m. till midnight. And of course, with Cruise with King John, dedicated, entertaining, till we are out of here. This is 104.5 Panyachigez FM. We are your #1 favorite station. Kurukayo mukahumurako obwati ntwenda kumanya oburiro bwo bwa stroke omuntu nabasa kubwetantarata kandi ogwo wasasire nabo nabasa kuba naba hato ombwiro bwa hati tukabasa tuta okurinda amagara gitu na mnonga ombwiro bwa hati kurebeka ngu tutwatunga endwara na mnonga ezizo kuteganisa obunko. Reka tugumizemu. Kwakunda Rachel n'omwaha abantu abatunjire oburiro bwa stroke kandi ogu natangaza ko yabutungire. Stroke nkayitunga kurabera mu accident kunagire kugaruka eriguru nashanga stroke yante almost nkandi yomukoma accident ya motoka kunagire kuruga omu accident nashanga ntakubasa kutambura ntakubasa kugamba ntakubasa kweyimtya kitanda emikono yanje takoraje ngaro orimi byora bikafi almost umbiruguna kagufire konko bwire kubwagenzire nufaho emyaka negenda naguma ninkira mbona ubona amanyine ngundi affected side imwe ya buryo yabira affected munonga. Wanyuma yo kutunga stroke eji kwakunda nashobore byarabirema. Of course no manya omuntu twire no yekozesa no kuremeramo yawe kurungi no yekore ibintu byawe yona nyondi umuntu wa business ndiyo murisa nyine family nyine abana so kikakiri kintu kibi munonga kandi cyo gumere munonga kushanga uri umumbera nk'inabere ndumo challenges kazi ni nyingi munonga abo kuba ibintu bingi almost everything nganta kubasa kubikora okwenabisa okwetambuza okugamba bakabata kumpura abandi okwiha sister wanje ngona beintura nawe nwabe nabasa kure binkugamba ngani ngamba rumi rwimka kunke bingamba batakuru kika sasa munonga keri challenge amanu munonga. Bimwe abinte byayambere Rachel kwakunda no kutunga obujanjabi
okukuratira eby'abashaho bamugambire n'okushaba Ruhanga obwa hati hiine kyakubasa kwekorra. Nimbanza kusiima Ruhanga ahabw'okuba abashaho nabo bakozesibwa Ruhanga. Stroke n'embabazi. Abantu abaingi nibaterwa stroke aguma omu kagari aguma atyo mpaka afiire. Kwonka nyowe embabazi za Ruhanga n'abashaho nibo baabasire kunyamba nkaraguza munonga. Natunga embabazi erikumara nkakozesa ebintu bingi. Physiotherapists bakanyamba, ba physiotherapists, massage, amarwarro, embabazi na hati bonka nkigiine ningimera ebintu bingi munonga. Abantu obumwe nibeekuma amasiko ahabwa abantu kwamaramu amaani ekireetiire abantu abamwe babura kutunga obujanjabi obushikire. Abantu nibadiscouraginga na munonga abantu abari around you akugambira aho n'ogu naaza kukira aho nakotwire bakweta amazina ekyo ohura waba discouraged na exercise yonka ekora ki okurema kukora. Ekindi abantu nibareetera abantu okwehwa amasiko. Iwe otakagehwire abantu abakuri aha rubaju nibo bakureetera wayehwa amasiko speed. Abantu beije kwongera omu barwaire amasiko tiba stroke bonka kwonka buri omuntu oine omurwaire amuhereza amasiko amuhoreke ngu naaza kukira. Stroke ekindi kyakabiri neetwara obwire. Omuntu naaterwa stroke atateekateeka ngu omu miezi 8 ninga omwaka naaza kuba akizire ekitari mazima. Stroke neetuura kwonka stroke ekikugibaasa n'okwesiga Ruhanga kandi na determination y'obutariga aha nshonga ya exercise. Ahabw'okubuzabuzibwa abantu abamwe abarikutunga stroke tibarikutunga kuragurra okushikire aho bamwe barikuza n'omu bafumu. For example, nk'endwara z'omugongo abantu nibagira nk'okushemeza omugongo torugaruka kutambure agoti mazime. Aha twine example nyingi munonga abantu abatushemiza omugongo abingi nibagenda nangwa abatubeire na ambassadors nibagenda bashobora bagenzi babo bari omu communities abari mbabona n'endwara z'omugongo ngo bakanshemeza kandi ndi aha nintambure. So ejo ni misinformation yetwire yoko abantu nibatiina babona n'endwara z'omugongo ariga hahika kurimwa no kutambura kandi obwo yakubire natambirwe. Abantu bengi ekinkwenda kugamba stroke is different. Abantu batunga stroke neku affectinga kurigirira mu bintu bingi. Emyaka nemataringa kubaine endwara ezindi kwonga ekinkwenda kugambira abantu bari aheeru okwo. Abantu bengi bateirwe stroke bari omu byaro bari omu bafundu bageeta amarogo kwonka nyera kubagambira ngu stroke is real kandi stroke ataine emyaka. N'omwana n'omukuru tinkuzagamba bingi ahabw'okuba tindi omushaho kwonka abashaho nibaasa kushobora kukira. Stroke taine emyaka nekuteera yayenda omuntu naaba ari yaweho ebirwara bingi tinkubeekiriho kwonka abantu batunga stroke baza omu byaro bagumayo akuteekateeka ngu bamurogire kwonka abanywani bange beyambe baza omu marwariro baraguza omwanya gw'okuza omu bafumu n'okuza omu bindi. Kwakunda nahiga abantu abaine oburwaire obu obuteeyanga kandi bakaikiririzamu na munonga okureebeka ngu bakora exercise. Determination okwefaho okureka kweyanga okushanga oyehwire amasiko ryoko ori omunju ekindi ekikumara amaani mu stroke okurazya abantu amaisho nibagenda okamanya ngu okashemeye kuba ogenzire nabo kwonka nooteekwa kusigara aho. Kwonka ningambira abantu abari aheeru okwo bareke kwehwa amasiko. Ruhanga niwe arikukora byona. Ruhanga niwe mutambi. Bagira amasiko beyikirizemu kandi beekunde. Kwakunda Rachel nahereka ko abantu ni bingi abatungire oburwaire obu kwonka abashaho b'okubayambaho ni bakye otiireho n'emyanya y'okuraguriramu abantu aba okuba mikye aharikushaba gavumenti kurabira omu minisitule y'ebyamagara okwongyera aha myanya y'abantu okutungiramu obujanjabi. Gavumenti ya Uganda eyamba abarwaire ba stroke batugirire nka centers z'okuteeraniramu mukaganiira challenges
batubwire ngo gukora rehabs abantu abamwe nibeyita bafa baragaho abo kweho masuko konka ko kushora hero wayashishetinga nabandi ogeramo amasuka abo kwa stroke na kugira ngo ne it hits differently accordingly kuba kutigerera nka centers kandi bayonge namana kuragurira barwire ba stroke ningira ngo icyo kikaba kirungi. Dr. Taremwa nahiga abantu kwetantara za butandu ebitokoza bongo no kuraguruza pressure abo kuba kinji nibyo biresere stroke eji. So icyo kubanza kuko nabagambire imite bikorete indwara zo bongo trauma accidents. Okay? So abantu bino kwega kwetambira kutunga obuhute ahabongo ningasho mugongwe ebintu nk'ebyaba bagenzi bito bakwa bari nko za road safety bakwamba bagambira kujara helmet okwegendeseza mwana mugenda haruguto ebyo nebintu bukuru munonga uko binoreba ngendware tukoragura munonga empango no trauma. So mwari abantu bayigeza kwetambira okutunga obufite ahabongo already cyo n'ikintu kimwe cyangwe ekindi n'indware twagambe za pressure. Okay, kushanga umuntu ine za pressures watakuzi controllinga nabona yiteka risk yo kutunga strokes. So warwara pressure no kubanza no kumakinga sure ngo waje controlling kandi utakashena kurwara pressure exercising is very important so to keep your body fit. Utakarwara izindwara kandi zikubasa kuretera warwara indwara zo bongwe. Okay, ebindi no kuriya. Okay, kugendera ibintu mukuriya mukavoidinga byabashaha abandi barikweta ba physicians bakubamba bagambira kwavoidinga ebikore bibishaje umunonga ibikore by'umunyo mwinji. Ikindi of course no kugezaho kwavoidinga ibintu bikutokozo bongwe hariho amaru amabi umunonga agakudamegingo bongwe. So ebyo nibyo bumwa bintu binje mukubasa kora kwetambira okutunga indwara zo bongwe. So Dr. turukwiro kwendera umuntu akayirebera umuntu watunjire stroke nabasa kureberwa takumara ubiri buri. Ecyo nekibuzo kikuru munonga kandi omwihango mu already trying to developing facilities is to improving ninga sheze barikweta rehabilitation services. Rehabilitation services ziyamba abantu abatirwe stroke nango hirona naba stroke bonka konka aronga nabana bakwabine nka condition nka spina bifida bakwetenga obuyambi continuously mu magara gawe. So hariho services ezo mbazeta neuro rehabilitation services ne very comprehensive package erimu abakore exercise aba physiotherapy erimu aba neurologists. Okay, erimu ba surgeons erimu nabandi aba controlling ibintu nka nutrition and the rest. So umuntu akaba atungire stroke ya accessing services nabasa kuherwa kuguma n'amagaragaro omugashe. Yes, babare kuboryo murebe murungi ekireki twabatuine omushaho Blessing Taremwa kurgari Rwariambara Regional Referral Hospital. Enshonga zitwagambaho ni nyingi kandi cyo kumanyisa ngo bwa hati technology izene tunguka kandi nebyamagara bize nibabukora cyamana mnonga kurebeka ngo ubuhereza bwa kahihi nabantu kandi iyo cyuta kumanya ngo na Rwariambara Regional Referral Hospital nibabasa kubana baragurira indwara z'ubongo. So umuntu ari yokwe utakagumokwe kandi ushitami uinabantu mu society abanarusho myanye kwetorire abino buzubwa habongo konka chukuru munonga no kurebeka ngo twayerinda na mnonge binte byakubasa kuteka obunko bwitu na mnonga hakabiko kurwara umuriyebyo no kugira ngo tutambura butosha tugume twerinde na mnonga barukozesa ebyiruka ukurebeka ngo mwajwara helmets kabo kugira ngo butandu nazo zibire zumwe aha bintu ebiri kureta umuntu yatunga stroke. Ekindi no kurebeka ngo twayerinda ebitokoza bongo ebya
ya kubana biteka na mnongo bongo bwitu aha kabika mani mnonga kandi mushaho kuyacumitizaho mnonga ukore bisasaizi n'ishintu cukuru mnonga kandi na mnonga abantu abagena nabakora buri umwe wena ashime kubana akore bisasaizi kugira ngo ombirwe gume gurukurunje mnonga wa program mushaho wawe kireki nabandi Olivia Kamsime kan program eji ekushibwa heshitongore cha National Medical Stores owa hati ntukujanguza website ya National Medical Stores omanye mbazo kwere kutambura omuchanga cyaho orare kurunje program y'umshaho wawe yabane kushibwaho National Medical Stores.